Allez, bonne continuation, mon cœur. Je t'aime. Oh non, bisous, bisous, bisous. Ah non, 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 bisous, bisous, bisous. Lo suizing ni ton iPhone 14 Pro. Ing zengi na leni ni ndesin na mien ka doile lati. Izi vron ha za mila moto. Kelera kuwa. Ha anaro Madagascar naro lela Madagascar miss vraiment mangala zevia vandafti vendre maranga anaro miss vraiment monda masera naro. Bonjour atika diaby za yo misi radila we tio koranga ngamnaro. Za zeng mila avinaro diaby na lela na viavy. Reska zeng fiaranga amin'olo zeng isti à distance abako zeng misy raha tsy mety zeng tagnatiny toke mampalahelo be zeng raha mandalo. Donc ty zeng raha mandalo amin'ny la famille akaiky naka atsika mivolagna jody ke za zeng tsy manognona agnarigna fa raha mandalo ty zeng hitako tsy logique aleo zeng za tsao zeng za hoe miadala sa misy raha tsy normal zeng voilà. Donc voalohany indrindra zeng za zeng fa mikaiky izy tantiny parce que izy niteraka amin'ny tontonko. Izy volanko aminareo zeng ro niteraka raiky talangolondreo mafa be izy fa misy zanaka roe fangala tsy ela fangala 30 ans fekiny. Ke izy navy volanko taminareo zay navy nagnano vidéo teto nino et voilà izy zeng misy relation à distance. Que izy zeng amin'ny taonany igny zeng izy jeté tsika mivolagna jo za ko tsy diso donc 57 ans. Que izy zeng navy nisy fotoagna izy nikoragna amin'ny lehilahy izy amin'ny Facebook. Voilà, encore une fois, Facebook. Izy volanko aminareo zeng misy matsara ny Facebook, misy ny maratsy Facebook. Za mbola mikomansy histoire anaka ty zeng dans le calme, fa mbola avy ko zeng bazoka anany ty, mbola avy ko zeng conclusion anany ty, ary mbola avy ko zeng volagna tsy digny agnatin'izy ty koa niany. Za hitanareo vognony sady pare ni chargeko batterie naka rehetrany jusqu'à marandraigny ty. Ko ndraiky tsy faly manorata amin'ny commentaire anareo zeng ty volagna. Ke iro zeng nikoragna tamin'ny réseaux sociaux to zeng voilà nandeha koragna au fil du temps zeng nandeha fotoagna misy zeng voilà commence nidriky zeng le tatiko zeng nidriky tegna hoe sy tafidriky zeng amin'ny fitiavagna amin'ny tsaiky lehilahy ty. Ya tsika za tsy andeha vandy izy zeng 57 angala 57 ans i lehilahy ty zeng eo amin'ny 22 ans voilà. Bon, anareo jo mety volagna yafa ino koa manidirigna amin'olo karaha zegny amin'ny taognanany jo ty. Bon, iny tsy diratsika lialy, tsy zegny raha tadiaviko aminareo niany ty fa hevitry hafa. Ke ireo koa fa nandeha fotoagna mikoragna magnino voilà parce que hitanay tsara zegny en tant que za mikola aminazy zegny antany misy za milozy ty. En tant que zay olo tany araiky eto zegny hitanao fa izy tafidriky be zegny amin'ny lehilahy. Donc samby boaka Diego zegny. Ke izy amindray zegny koa fa nagnano karaha igny nandeha fotoagna izy ni décide hoe andeha izaha lehilahy ty. Volagniny fa za io andeha izaha lehilahy ty, za tena mbady lehilahy ty. Antegna bake maha olombelogno antegna managnitra fo. Voilà, antegna zay managnitra hoe ndesa moramora avako fa tsy ela ny fanodianareo zake indesa moramora tsy hainao karakory tsara io olo io antegna baka hoe maha olombelogno antegna fa matetiky navoa tamin'ny fiainagna ty tamin'ny lehilahy donc antegna zay mba nivolagna hoe mitandremanao fa hitanao décalage ny taognanareo c'est vrai que fitiavagna tsisy lagy fa mitandremanao afako ya ke nandeha amindray zay fotoagna izy décide hoe agnano vadegna amin'ny lehilahy ty. Tsy antegna tsy la famille ta Madagascar nananitra izy mitandremanao fa arakaraka koragna regny karaha malaza lehilahy mahery andra karaha malaza lehilahy karaha ty bon nono nantegna agnatin'ny fitiavagna zay nono izy tagnatin'ny fitiavagna izy zegny tsy nitandregny raha jiaby igny fa izy zegny nitandregny fonany igny tsy amezantegna itsigny igny parce que vidéo naka ty tsy andeha blâmer izy feky fa au contraire za zegny mila commentaire nareo parce que misy raha zegny nandalo après nzo magagaza elo izy koa fa nagnano karaha igny amindray
izy andeha izy agnano 2 semaines zegny ta Madagascar zaho izy andeha agnano 2 semaines à Madagascar kay nandeha nizavanay zegny billet zegny zavagna billet mandeha 1500 € pour 2 semaines adrako za taminany za teto voalohany nivolagna tamina adrako anao andeha pour 2 semaines 1500 € za na misy vola na tsisy vola ry avako abanareo zegny za taminazy za tsy andeha efa 1500 € pour 2 semaines fa anao fo ndraiky volagny fanao koa ty andeha za ka izy vognana nambady izy ke za io izy za zay mila fanojo parce que joti baka lalagna consulat ty niova raha maro lalagna consulat zegny maro tadiavindreo joti midi 14h gauche droite ke ireo nivolagna fa mila preuve comme quoi zegny ireo zegny mila preuve am passeport na nisy fanavy nandeha tagny na Italie laty raha jiaby zay tsy maintsy tadiavindreo aminazy koa fa nagnano karaha igny loso baka iavatsika ty itatiko ty loso tatiko araiky mipetraka marikitra za ty matetika namako magnano grillade ndraiky petit cocktail gagane igny loso baka izy igny pendant les vacances scolaires aniry zanany izy nandeha 2 semaines nandeha tagny ry avako abe na vitagny ro igny ke talohan'reo nandeha io tsy ekadiako zany saute étape ke tam 1500 € bien ni avancé nous zegny maman lehilahy io nivolagna fa zegny amianao 500 € fagnampiagnany am bien no bon ko fa karaha zegny volagniny tatiko io irako edy blasy la famille ko mandeha mangala 500 € io aminareo agny 10 millions io akadindreo fa ataoko argent de poche naka feky fa za zegny fa tsy maintsy miavancé billet io boka ty ok ni fagnaragna ok tsisy papier tsisy niny fa karaha io fagnazavagna raha jiaby ok loso baka izy igny izy loso igny anareo baka olo amin'ny fitiavagna zegny mba nitondra raha tsara ny lehilahy ty tsy hoe izy verijery tsy hoe izy farinadala fa fitiavagna zegny ny guide izy loso izy igny nitondra iPhone 14 Pro etsika baka prix-na iPhone 14 Pro zegny otrino andafy ty 1480 magnano zegny hoe igny zegny naleny nindesiny namieny cadeau i lehilahy ty na vitagny ro igny nandeha relation igny tagny nandeha relation fahitahitany tatiko ty misy raha ça va pas bon izy fa hagny pour 2 semaines izy tsy raha hoe ka juste andeha aminazy izy fa niprofite feky izy nandeha niza lehilahy ty niprofite izy niza la famille nazy izy koa zay fa navy tagny izy nandeha niprofite miza la famille nany nino zavany zegny misy raha des fois ça va pas karaha ataony hoe ke karaha olo menatra zegny anao dia raiky aminany parce que olo fa mama izy baka zegny raha tsy azoko aminareo ny ndraikindraiky anareo lehilahy Madagascar fa abakao za mipody aminareo abakao za mikopoko trambonareo ambesa io nareo mipitra tranquille leva ditenareo katinareo bota tsara mififinareo anareo mipitra io kendrika anareo après za mangala anareo fa anareo mbelo koa ry kendriky tsy jiaby volako fa leny magnano izy ko fa nagnano karaha igny amindrekiny ireo igny tagny nandeha vacances lehilahy nandeha nangala istanosy be tagny déjà voilà histoire araiky nandeha nangala istanosy mais bref igny tsy dirantsika laligny fa maro zay raha mandalo ko fa karaha igny navy naliagna tanosy be nijotso ro igny navy tagny nagnano vacances igny bon voilà hita tsara baka fa maro zegny raha nibaribary zegny hita tsy aminazy zegny le raha hita zegny fa maro fa misy raha tsy normaly en tant que izy zegny amin'ny taonany zegny angala 57 ans hita tsara fa hita fa misy zegny façon lehilahy ty taminany zegny tsy normaly fa noho nisy fatagny zegny nataony feky profite zay vacances nazy après za mody bon vita vacances igny nody avatsika igny navy taty akory matagny drako tagny fo maro koa drako raha hita maro raha hitako tagny tsy normaly fa izy edy zegny bon za nivolagna taminany io avako io fo io volako aminareo zegny ma dangereux io fitiavagna ty dangereux ke anao volako nandeha anao mba nahitahita raha madinidiniky hitanao fa tsy nifagnaraka taminao anjaranao jeté anao nody io anao mangala rekily fa alohan'izy nandeha Madagascar igny zegny tellement izy tafidriky tamin'ny lehilahy ty izy fa nandefa dossier ny demande ny mariage nazy tamin'ny consulat tagny izy nandefa dossier ny demande ny mariage nazy tamin'ny consulat tagny izy alohany nandeha ta Madagascar ni finoagna za ty olo nameny dossier zegny teto parce que lognany la famille nany maro baka koragna fa tohizo kendriky étape par étape za igny teto namany nameny taratasy aby zegny teto tsao anareo tsy mahay anareo la famille koa volaniko zegny izy io baka heriandra i sambo amin'ny heriandra nany anareo mivolagna io la famille nareo anareo midrika antetra zio koa mba la famille akaiky nitirany lione ok donc za mba misy droit koa za mivolagna koa eto niany ity
ke izy ngamre zana menu papier ni taratasi ni demande ni mariage zeng teto zana menu raha zeng tantragnonaka ty teto izy juste nandefa tam courrier nandeha tam consulat tagny jusque là est-ce que mazava aminareo voilà partagez au maximum jusqu'aminy groupe ni zanaka Diego azafady aminareo partagez au maximum igny amdre ni finoko raha zegny ni finoko agnaran'olo zegny hoe tognonany zegny hoe lehilahy ty tognonany zegny hoe patati tsalakatraka tsabilobe nalefa tagny loso tagny dossier izy nandeha Madagascar izy nipody boka atao amindrekiny izy nipody boka atao amindre maro zegny koragna maro koragna io ne raha volaniko aminareo anareo ndraikindraiky anareo koa nila olo na par intérêt le raha kaza atao mibaribary ataoko ino matevavy karaha io zara tidrika andafy fo tsy ndraiky tsy anareo ndraikindraiky olo tsikoenareo matevavy volagninareo ilenareo io tsy anareo ndraikindraiky izy igny havy amisofinginanary abako tsy araiky tsy niany tsy indroe za mariny koragna fa tsy vavanaka nahavy izy taminany tompiny fa olo hafa nahavy izy taminany fa izy tatiko olo niteraka tam tontonko nony za tsy tiako amina marao ke nataona androboka vadenan'olo vavanakana fodiko maro koragna regny matevavy ty ya ino marandeha ataoko amin'ny matevavy karaha za tidrika agny fo za koa fa navagny za fa sava za tsy mijery matevavy karaha io mamanka reo ndeha ataoko nino nefa sarinany afa sarin'olo zavanareo Facebook ino manehanehanareo mandeha mizaha sarin'olo amin'ny datiny 2016-2015 nagnino tsy zavanareo sarin'olo amin'ny 2024 déjà voalohany sarin'olo amin'ny 2024 za fa tsy sarin'olo amin'ny 2015-2016 nanon za sarinany tam 2016 zegny olo antongonany tsy mba fahanao fa izy fa tsy tseky tsy mba fahanareo ma olo igny fa tsy hoe ke olo jeune fille hanareo misy vendrina maro agnatin'ny donia ty igny amindray koa fa nankare ataoko ino mama karaha io zara za mila midrika agny fo patati patata nava misofinginany tompiny baka le raha tsy za nahavy iza isorako zagnahary olo hafa adrako mara regny mombanao ty ato koragna gauche koragna droite ty ne téléphone naka ty téléphone baka amin'ny mamanaka ty téléphone iPhone 14 Pro mitagnanao igny io téléphone naka baka amin'ny mamanaka ne ty mama lerangana geste ndraiky amin'ny iPhone io adigna mama olo igny mama fa hoe après amindray mandeha volana à gauche droite olombelogno ma tsisy razagna izy koa fa karegny izy nafta ty boka Madagascar izy nangala rekily nandiniky izy karakory mary abako izy ka teteky za mila raha karaha zegny lehilahy io za mila raha karaha ty za mila moto za mila zegny hoe anao mazovy ke anao zao ndeha vidigna moto zegny raha volaniko aminareo lehilahy koa fa mikoragna aminaka mangaty karaha tsy mahay vita mikoragna vola tsy mahay vita za tsy mila fa hitanao fa tsy fitiavagna ni maro agnatin'ny relation io fa io misy intérêt fo agnaty ao est-ce que mazava aminareo ilehilahy ty tsisy raha tsy tadiaviny mantsagna tsy ariva tsisy raha tsy tadiaviny amin'ny tatiko ty tsisy raha tsy tadiaviny za magnambara anareo zegny tsisy raha tsy tadiaviny za mila moto za mila zegny hoe za mila ty 14 Pro Max fa aminao agny ino koa nanareo amin'olo mbala tseniky fankahefa hela karakory nareo fa commence niaraka karaha izy fa nagnano risque nany izy 2 semaines mifeny tatiko ty nandeha Madagascar 1500 € pour 2 semaines io tsy kilakila viavy magnano raha karaha zegny hoe ke andeha gnano 2 semaines agny efa 30 millions zegny io tsy kilakila magnangy fa nono izy tia hita lehilahy ty izy nandeha nody boka atao izy maro koragna hitany maro mentalité façon hitany fa tsy miady aminany fa tsy miady aminany bon izy navy zegny koragna adrako volagny za izy besoin no ino mara mandalo karaha ze ke za io izy vran za mila moto ke tatiko tipoka fa misy zanaka talagnolomiasa zanaka nany lehilahy miasa andafy eto iza io anao koa baka tsendaka pare raha zegny i raha zanakanao mangala vola amin'ny zanakanao kendikanao agnifagna moto zegny après anao magnampodiny zanakanao kelera koa ndeha hidrika amin'ny raha karaha zay ndeha ndroboka avenir zanany anareo Madagascar anareo
anaro lela Madagascar misy vraiment mangalaza viavandafy ty vendra marigna anaro. Anaro misy vraiment mondra masera anaro. Fa anaro ko vlako mbola kupoeko trambonaro mipitraka endriky bota tsara katinaro mipitraka endriky anaro mitandregny za après za midika aminaro. Ko fa nagnano kara igny tatiko ni volagna adrako mazadrako vraiment volagna anaro jiaby igny tsisy vande mitandre madrako io fo loviny Bollywood ty loviny tseko yami ty izura mares kara nandalovante fa mitandre madrako anao jo volako problème am raha ty volako anao fa nandefa dossier no fa am consulat hagny itambo ko boka to amre consulat ty na boka to nandefa taratasi iro tsisy raha tsy nitadiavindro tsisy raha tsy nitadiavindro za magnambarinareo zay am liste kara igny tayeny fankaezanareo tamin'ino ny fankaezanareo abako zay mila mahe firy fois nandeha ta Madagascar ny za olo io joti fa tsy karaha taloha iro joti tsy dianao indraiky nandeha Madagascar ke mahampy ro valide mariage nareo zegny izy ko fa nagnano kara igny avako aby j'espère nareo naharaka jusqu'à joti tatiko baka ni décide ni annuler mariage ty ni décide ni annuler demander de mariage ty tam consulat tagny zati regnareo zegny zati na notre mail zegny nandeha tagny zati zana notre raha zegny zana notre raha zegny parce que ta izy ko fara momba taratasy zafu pagnano taratasy nana kamarozeny izy naviteto nataone email io tsisy question na raha maro ata agnatin'ny mail zegny preuve jusqu'à adresse mail nakana andifasana i raha zegny preuve raha nivolagny eta agnatin'ny raha zegny simple fo bon za madame Peli za mi décide i annuler i vadiagna ty fa zay fa tsy de fagnaraka karaha taloha point barre ke irona mal boka to bon ok madame ko fa kara zegny clôturer na dossier ty afude bas dossier demande notifa satria taratasy jiaby aminao agny angatany aminao eto anao ko fa nava décision bon tsy magnino fa annuler na dossier ok ni annuler ndo dossier ke iraha io amindray zegny le fait izy ni annuler dossier io tsy andriky nambarany iro tagny tsy nambarany la famille nela io tsy nambarany ilela io nandeha fotoagna après amindray iro nahe iro tompiny na hoe fa i vadiagna igny man annulenao iany annuleko parce que za maregny raha zanakanareo itako tsy fitiavagna niva intérêt io mitatsisy raha tsy tadiavana aminaka gauche droite mitady raha ty moto ty o zegny hoe ty ko fa nagnano kara igny amindray raha tegna tadiavako koragna aminareo eto baka raha mampahignigny zany raha ty le fait ro ni volagna fa 500 euros na maison en participation ro tam bien tatiko nandeha Madagascar igny zegny mila mpody amindreo zegny anareo mamarary izy ko to calcul dépasse nani jiaby ta Madagascar plaisir andro gauche droite aty ary jusqu'à ro mandeha plaisir andro noce be ary iro mandeha mangala frais jiaby mandeha ty mandeha ary moi niany ty ro mipetraka mivolagna fa mila mipody voa 500 euros ny fagnampiagnany tam billet nany 1500 euros billet 1500 euros billet mazava 1500 euros za baka mbala mpagnajagna tsy manongona agnarana 1500 euros billet 500 euros fu na miendro tam billet zegny izy igny navy tagny io argent de poche io plaisir andro mandeha ty mandeha ry io koa ro mandeha ro tanosy be tagny fotony tatiko nandalo tanosy be niaraka aminay Ethiopie igny amindray nandeha tsy maintsy mandeha ry tsisy fagnaragna amin'ny papier ke woyayi mangala olo draba marigny olo ndraikindraiky amin'ny donia ty ko fa nagnano kara igny amindray volagny tatiko ko fa kara zegny ry avako aby anareo koa mitady 500 euros nareo nagnampianareo za tam bien naka nandeha Madagascar igny ko fa kara zegny volagna amin'ny zanakanareo edy alafo na iPhone 14 Pro nalaiko trosa io satria nalainy tatiko trosa i iPhone io mbola ifeny fo jusqu'à mjoti jusqu'à 2025 izy magnefa trosa i raha zegny izy amindray ny volagna tamindreo alafosanareo edy iPhone 14 io agnapodiananareo 500 euros ny mamanareo zegny 500 euros zegny ka 10 millions ko tsy 12 millions tsika agny za ko tsy diso edy volagny ndreo karaha ty fa zay baka tsy ambesa zay baka tsy mahay hoe fidirany fiboana iPhone zegny izy igny tsy vitany teo mikaiky araiky
Mikekarek la famille diable nanjary niditra amina affaire ty. La famille diable niditra amina affaire ty wa iro rehetra mbolony tsy niditra agnatiny idriky iro ndafa ty tsy niditra agnatiny niany ty na he niditra agnatiny iro diaby sambo aty wa ye 500 € mpodiane 500 € mpodiane téléphone n'olo ty troetroeky tsy mahe vita zalomwaly ni koragna taminazy za doko la nifagnana lefa taminaka vocal zegny hoe ameza numéro ni ralani lelayu andafati ameza bloko numéro ni keke ano yu zai keke izi parce que iro jamba ka jon sanganeng ni dikam na ferti zeheti kone bala mazula famille non ni terka tam tonton ko anu zemis zan kan rekano zano ul marik tu zami luziti ameza bloko numéro ni tonton iralanu zai kuranga miralani ni petka zalumandre avakwa bizana ngala telefone kati ntape ko numéro vulnga manda vulnga realite ravla ko amnaro eto ra mandalo am zoftona zo am situation mandalo am tati kom zoftona zo allo na malle layo allo vlonk tamnani oui za vlok tse kuranga amno kuna zafat fa zati vlok mayala gas karaze zazan kanul karaze chofo mbu maheza ya karakore zabka tse kuranga mombani histoire ni 500 € milampuditi uzatamnani foto blak anofara nuluni kekizi ni vulma fa vola uzati mentsampudni vola iti mentsampudi fa anaroti manyeki 500 € ko timimpudi ze kuranga no time ya c'est normal foto vadenga ni anulenke vadenga ni anulen 500 zemani diran vadenga ma 500 € ze 500 € tani sin diran vadenga 500 € le fanga penga na rose ni ala bokatetu ande izaha zan kana rotani mba isien preuve isko izangala izvad déjà ne isko na role mandin kitsara bek na ko mangala recul am situation ti faita ne tati kutine na kati isko tina kati tina ndan 1500 € pour 2 semaines ande madame 2 semaines de vacances nande izin pudi alon la rentrée izin pudi déjà il t'a prévoir exi deuxième preuve aitanga faiz mankatia dossier na le fantam consulat de France n'arrive ti faita na rova ba preuve fa izem mankatia tangati lera naze fitiaruni tsingili ngato déjà ingamdaze ra magagazawi voilà 500 € ti menchampudi nyanti zem kuranga nenu mali tiabu zabkati izbakarati na damlona ka wizi izi vulngam naka ten ke kula rap dem na ro vola ze izbakam barna no zeng ni mari itimi yasa nefa izbalanda ngala tosa telephone iPhone 14 na mien ralano na mien la famino dikan zeng iskozi vulngam non yanti zambala timatata angaput 500 € zeng joti na ngin makomi comprendre we ok timangin base lera no mata timalkam naka zeng timalkam naka ka chen ke kwanda ngapudena ku timalka isko ulchiske andenger vola na ngin matsalenga ya iPhone alafu aleva buka iPhone alafu nira ni valini zalumani how is karativa affaire na iPhone ze love ndo mashur tank ti dirane lali anaro mi stupe tenga mi stupe ari affaire na iPhone zengi ti dirando lali va in love mashur ndo tang na eznga yin kenin fu mai diranga lali ngam 500 € nefa irazinga wetis weke fangaranga ti mentsampu di vola zengi tis fangaranga tamraze fa juste ni vulava zengi afka ngampiene non det you 500 € ampiene non ambieno you is ni avancer 1000 € ambie you joti amde mampala elo reva kwa be za vraiment tsara futi zamplas ni histoire ti fa izuko za ana romi ala meni fo 500 € ze chimpudam naro na kudena kivatu you chimpudam naro mama you chimpudam naro zabo mvulunga la même chose nambaran ala fosa naro ya iPhone 14 you aing azona ro vola zengi fot na iPhone zenga mtskangi dilara lafu zabo ku 10 millions ze chipudedi nyani tina romande mike sananda karafa harcèlement mikekiz ya chatka manjar fanoja miluzari atka manjar timkuranga yuwe na fanoja na ikuranga na chikuranga chisulum jerzengetu chisulum ya salon zen fia vamna zem karafa rub kayetfo les mentalités manguvoir tibasin zengamde in ramandalu izing ndakaralum petre ndempia adul kodi is na non avtatini is milandempia di via tatiku yu nde kuzinani
ya kufotun kuzin tizen kuranga rekam lelati ijo tije mande vova ya lera zen yar ka to izna deta tsa Madagascar izim chikono tamnaka nefa tati kucharin chiku kuzin nan tamnani ijo ze milampiadi kuzini ndekitati wazafu za diska za ketka Aria va kwa bei mbaita na ro normal rakaraze zoka 500 euro yuko milampudi zengua fotun zengi alka kuranga na mbarandra lan lumwadi c'est normal baka vola yu milampudi parce que mariage ndo chivita izuma 500 euro ima nang fanga iza mariage chira zeng kuranga reska fafanga mpenga bienani zinandena mangra la famille na rotangi nanga mpena ro istamnanu fatisi diranke 500 euro ingi reska vadienga Abakom dunyeti kaza misi fant menace zeni tenga mari ngra vulanku zi sa ina manga menace ya anokom juchu Madagascar zama paitano no mazov ke no ndem paita iza no mazova no malaza maerianda no malaza maerianda no mazov ke isko iza ndem Madagascar no mazov in marande tono inu fanzakana ma chisa Madagascar chisla langa Madagascar ke ijoti juchu anke ande toin misul vraiment za ita na royo kecha kare vakwabi maita mentalité tika gasti mis da UED is kwa milami kuranga reska fanga mbwari ma vadenga is kwa milami tout va bien fa is kwa na nga benga mas zeng letati kwini nanjari koro ja bing saz kwa mnan pot kayo kundeka na roje metivuna itatino ko mbayerera itatino ko tukunala ya yo baka fitiavo is vulanchikazi falela ko iskatete fanangatka vola zayu yo fumararu masu zanyane lona kama nganga zati vola doliprane zengweza ato iskoma nochina itahuliarano nda fatima karakorma na tono na jangaluwa no tani karakorma na tono na jangaluwa no tani izko no yingi chisulna ndefa vola doliprane vola ncheku zengwe iromu tisatamarari kokom na fiki mswalata dinga zengi iznande izbaka vulanchikazi dépense nan job izkunza lambana ngan dépense argent de poche na time karakori izin doktan 2 semaines izam netment manganu dépense ko nosbe madame l'hôtel nosbe le temps que moudi anda afeti ira job zengi nyar kana lalne rona ngan zengtangi après mdero resam ngan plaisir ndo anga bfanje ngarike inkwa dinga ko zene vlanko mar ita Madagascar na viaving titianga masundwa vita ndo afudi mangan mugulinde ke viavingi karahingi hazon se yala na roe yala jali midiran fiadana joti yo fatis question ke pudana ko 500 euro ze fachi mimpudi alevana ro iPhone yu ala fosa na ro ya iPhone yu mazava zala zinge ala fosa nin machanda fosa iPhone amtangana na ton geste gauche droite tita mama naka iPhone tine tam mama naka iPhone ti ya yu mama naka avam de bakasayo zai s'adresse na rolela Madagascar ana roza laza mandrubuka chansin sanen met mar na roma nganto etu fambola misko misin met mitin série peut-être on va dire allez 10% 20% met mis mbola sérieux fa mentalité karayu mamuvwa isko uling itanaro fa wet ultstienaro ultsazanaro itanaro fa matwevavi itanaro fa zengwe kazaidirna azaidirna hana roma ngani midiki apre amde chimasakim bokandanga ndaki viavi chimasakim bokandanga nyambnganda hali fu budiere kam ni viavi rajab zengabi alo fonoe abakoza mangarkano hali mangan mande mangala uluing hali fotuni mengta baka diere kam nuling la journée fotuni tati kutul fa mama izaringi bala jene ana romi se veri dzeri maringa na royo manga pudiana senge manga pudiana sengi abako fitiavnga amna kazengi
amnakan ndraiky edy za tsy midefendre tatiko io fa raha mbariko anareo zegny ny tatiko ndraiky tsisy dirany jombilo raha zegny tegna hitanao izy tafidriky ma tatiko zay fa ela izy tsy nanambady fa ela izy tsy nangala vadegna agnatin'ny tragno za magnambara anareo zegny za rehetra izy nava miloza eto za tsara nety izy nangala vadegna an-tragno zegny avy anzavogna aminareo aminakaraha zay tsy nalena amin'ny côté jombilo fa nono izy andeha izaolo iarany hoe sitrika fonazy nitondra cadeau hely namiagna io olo igny fa hoe tsisy kadirany jombilo fa hoe le après amindray tsisy raha tsy angatagna nianty oye za mila moto amare oye za mila raha karaha zegny afaka mare za mila raha karaha ty dina isanandra misy raha za mila ty za mila ry za mila ty za mila ry anao koa tsisy mangala vola amizanikanao kendriky après zegny raha farany raha tsy mety zegny anao jo ty le lavadinao le viavinao volagna aminao za ty tsisy amirangatanao zeky anao magnirika olo iarano andeha angataka amin'ny zanany ary kendriky andeha amezagna anao après izy magnampodiny zanany ino raha karaha zegny na anao lehilahy tokony megnitra amin'ny raha karaha zegny tokony megnitra tsy midika anao jo ke za magnambara anareo eto tsy midika anao jo lehilahy ke anao jeune andeha hiaraka aminaka anao jeune andeha hiaraka aminaka ke amina mare amindray anao mihevitra fa za zegny le raha tadiavinao jiaby za mila andeha hagnano izy jamais izy koa mbala bangala agnatin'ny caleçonnareo io fo io hita fo amin'ny donia ty zegny mizoboka raha tegna hitako aminany io la plupart zay reo zay mitorogno fa za ty gène nazonao donc le raha volaniko mila renao tsy marigny filozofenareo zegny tsy marigny filozofenareo zegny tsy marigny za ty ato marare za ty ato karaha zay marina reo magnano zegny amindreo viavabo aty oye za ty ato marary lonaka ty andeha docteur fa anao koa ma tsy nahay viaviaranao ty ivelany ma anao tsy nahita 50,000 francs andeha docteur anao tsy nahita ahodina nitahanao lohanao anareo volaniko zegny anareo magnano izy raha karaha zegny aminaka mentalité karaha zegny dila hoe raha tsy mety zay koa volaniko izy koa olo koa niarahanao nagnanaovanao tsara ireo tsy natsapa zay baka problème n'olo baka ndraikindraiky olo iarahagna karaha io anao nagnano raha tsara hely karaha io ireo mitady karaha igny anao komancy magnamia hely ireo mahay mitady tegna marigny ireo mahay mitady arrête Aiden oui j'arrive ben saraiky ry avako avy fa Aiden mitady qu'est-ce qu'il y a? Oui, je sais. Mbesa yavakwa be ipetrika mdenga la unda. Ke rakarkara zegny koragna ke tsy ako asa karakory fahitanareo hoe raisonnement nakam raha zegny za manokana hoe io tsisy vola tokony ampodiny tatiko amindreo zegny. Est-ce que hitanareo fa raisonnement naka zegny tsy mety sa oui sambo dépasse pour zegny sambo miala vita le fait que oui izy baka nianile vadegna tsy atao forcher avako aby vadegna tsy atao forcher koa fa misy raha tsy nifagnaragna koa fa misy koragna fa tsy mety aleo baka izy bala tsy vita baka nilegna vadegna ndraiky natao forcher est-ce que vadegna ndraiky natao forcher quand même ke zegny nivolagny raha lany taminaka moi parce que zany koragna ndraiky izy volagna aminaka zay mila vola io mimpody za baka izy mivolagna hoe le raha izy misy zay tsy mahay le raha misy zay tsy miady aminaka fa zay mila 500 € mimpody tout hay zay raha nambarako izy lomaly baka ke anao jo mavolako misy 500 € poche comme no jo ty io andafy ty volaniko taminany zene volanko aminareo ne sanany magnano izy lehilahy gasy jiaby manjary mihoste antegna tsy volagna ke tsisy araiky manjary amindreo io non antegna tsy volagna zegny misy fofa izy edy mila comptegna amin'ny tendrony amin'ny tagnana ty hoe compter du doigt ho vazaha mahay izy fa raha mampalahelo raha zaveko aminareo ke za ataoko ino mama karaha io ma ataoko ino amin'ny camarade abo ataoko ino mama karaha io fa za raha tidrika agny fo za koa fa koa baka nidriky taty tio tegna namafaty heureusement nagnampody saigny
za tsy hidrika otony mara hitako tagny na izy mbala tagny fo mara fa tsy voasitriky mara hitany tatiko izy mbala hagny fo eo montsomontsongany agnanaovany geste nany rehefa igny tsikorokoragnany rafirafa za nava volanaka anao ndraiky andegnano geste no aminaka attends Aiden j'arrive anao ndraiky andegnano geste no aminaka tsy olo mamorery olo zala anao mosoranao tsy lazaigna tsara loatra anao koa mbola tegnany midi 14h amin'olo eto tsy basin'izay koa apodiana koa 500 € nay koa karakory fahitanareo ampody 500 € sa tsy ampody zay raha tegna tadiavako koraha eske ampody 500 € nagnampihindro amin'ny biesa sambo miala alendro iPhone na mieny tatiko ro igny iPhone 14 Pro nazo lehilahy ndo lafony agnapodianany 500 € ni mamandro ia tegna zegny Mga bien varavara fa Aiden raha avy me dérange za fo ato fa enaro Aiden andro io vacances. Qu'est-ce qu'il y a Aiden? Papa il revient. Non, Ben alors va regarder la télé. Ke karakarazeri avako aby karakory fahitanaro raha zegny. Nagnino ma tsy alafondro iPhone? Alafosa. Alafondro iPhone mipody di 10 millions zegny. Mipody 10 millions zegny. Zay raha mbariko anaro anitra nakary avako aby. Mitandrema anaro amin'ny lela maminy lela amin'ny réseaux sociaux ty za hitanaro io tsy hoe za raha tsy fagnahy fa mampitandrigny olo akaiky nakahato izy zegny olo nitirany tontonko voilà ia izy baka fa nivolanko ze iPhone io alafondro fa ro ze nivolagna iro ze tsy hidrika amin'ny affaire iPhone io ay anaro ko tsy hidrika amin'ny affaire iPhone ambila ety 500 € ze volana izy ko nimba magnefatosana iPhone oty izy ko nimba magnefatosana iPhone oty ay karakory matsika ty olo sambo baka Diego tsy magnantoetra karaha zegny mba fahita fa izy nisy preuve misy fitiavagna izy nandeha jusqu'à ela olo zay fa tsy nanambady fa ela olo zay tsy nanambady izy nianty fa ty ande nambady izy nandeha nagnano démarche nany za ty nameno papier ni demande ny mariage zegny teto za nameno raha zegny teto hay karakory donc fitiavagna raha zegny ya ninany baka voilà izy tegna tafidiko hoe imba malgré ton nani izy tafidriky fa les relations zegny les love zegny tsy mitovy araiky agny zegny tsy fitiavagna karaha ny araiky ty aty fa ny araiky agny mitsingilagna voilà karaha ataony izy boka volantsika zegny hoe agnatin'ny lohandreo hoe tous les moyens sont bons za mitady moyen ialako eto de zay na mama na karakory za midriky izy ko olo fahitanareo mama zegny kaza idiragna fa tsy anareo mipetraka ambadika anareo magnano vola ataoko ino mama kare fôtony anareo volagnin'olo adra anao ty le viavy karaha igny edy ia kaza midrika baka anao fahitanao soranao baka tsy soranao tamy 2017 soranao navy jo amy 2024 azala ino marazavanareo soran'olo amy profil amy Facebook amin'ny tamy 2017 zava soranao tamy 2024 ty fa tsy zavanao izy amy 2017 déjà zegny ndreka c'est déjà n'importe quoi vraiment du n'importe quoi je t'aime kata téléphone gring fa fir joni bloqué aux atamnan bloqué zana vom tak 500 € bloqué agne hay tu sulande fi otin dépassement job nande time met marna rojan deva ya jalinta davinta tino ko ka je tis diran jalinta dalfa is baka zegny bala zanga harbe nga benga masunan tsenki vita mariage fa ita baka ijuti tsenki vita mariage zanga harfa nga boka izu izu ano tekande idiki ande fanande fa dossier no fa lo soigni dossier baka rafa na lakna le fa lotra kwa araze ni vulako tamnani tsy ndraiky nalaky loatra havako izo baka ya izy ndraiky baka malaza mahery andra Diego fa olo mahery andra baka mahay miova tsy vandy oza taminany tsy vandy
Maya miova marigny oza taminany. Fa c'est rare. C'est rare. Ko toetra tsy manjary volako io sarotry voagna. C'est rare oza taminany. Izy mbola nangamia lehilahy seconde chance. Hitanay koa nisy tafiditra amin'ny lehilahy. Tsy zay taty tsy la famita Madagasikara, nahita izy dila tafiditra tamin'ny lehilahy. Na izy koa dako nitandreny koragnan'olo jiaby, izy mbo tsy nandeha tany. Izy mbo tsy nandeha nandany 2 semaines pour 1500 € zay. Fa tsisy olo nanonga izy. Nambela izy nandeha, mandiana avako, mandiana. Enga ni mba ifagnaraka feka na roma. Mba na ko raha hitany tsy normal tany. Ya. Iska aligny fo zegny afaka mirendrandaiky izy fa la journée zegny fampisitrisitry megna-megnatra, il problème. Assumer raha koa ka tiena assumer de la tête aux pieds. Zegny raha tsy azoko amin'olo ndraikindraiky. Andareo mahavoanareo tia olo igny, nefa ndraiky anareo tia raha agnaty pochonany fa nareo tsy raha tia olo igny. Ya, ankamarozanareo magnano zegny. Misy baka sanany, ireo mankatia viavy igny, hitandreo viavy igny fa béton, ireo mankatia fa ireo mijouer comédie. Atandreo comédie jiaby hitandreo amin'ny télé igny, amoniandreo viavy igny, ka lalao maty amin'ny ronono. Raha jiaby zegny hitantsika aby. Fa yaraiky ty baka mandeha mipetraka koa zegny vona fa ataoko iny mamakara io. Mamakara iny dia ataoko nino. Mama io ataoko iny mamakara iny dia ataonao iny nefa iPhone na miananao ndraiky nalenao sa mantsara. Ya, hita baka anao fa anao zegny olo mba misegny, azao maolo andeha megna iPhone ka tsangala. Hitanao iPhone igny nalenao. Niany ity ndraiky, tatiko mivolagna fa anareo koa fa mitady volanareo ampodiko 500 € nagnampinareo zany bien. Koa fa tadiavinareo ampodiko aminareo volagny tatiko, volagna aminany da lafo na iPhone 14 na mieko izy io, agnapodianany 10 millions. Zay tsy miditra amina affaire na iPhone zay. Pourquoi? Pourquoi nareo tsy miditra amina affaire na iPhone zay? Pourquoi? Nefa nareo miditra amina affaire 500 €. 500 € juste courant comme ça. Tsisy ka hoe signegna taratasy par écrit anao ampody tsisy raha karaha zegny. Inoma nagnino nareo vola fa nareo tsy miditra amina affaire na iPhone, nefa nareo miditra amina affaire 500 € ty. Agny raha tsy azoko e. Anareo koa ne tsy sérieux ne. Ya. Tegna mampalahelo izy volanko aminareo zay. Na zana inakinika izy. Rehetra za voalohany za fa ndraiky za voalohany za nagnasiaka izy, ndraiky za na inakinika izy. Izy io marina amitrikany dila misy hoe vraiment lehilahy mivary tegna. Tegna marina. No viavy igny fa hitany fa hainy fa tsy saza izy, hitany fa olo materaka izy mbala midriky, après amindray jera riegna amindray. Jera amindray riegna. Nagnino magnano toetra karaha io? Na ty andeha zegny. Aza magnano toetra karaha zegny. Satria ataondreo fa tsy volan'ny vidigna iPhone io nindreo fa zegny baka. Volan'ny vidigna iPhone zegny iny tsy dirandreo laligny zegny fa igny zegny lovondreo roe tany. Hay, ke 500 € ma tsy dirandreo lovondreo. Lovondreo nena pandeha izy tany io nagnefa 1500. Ay, karakory koa ma logique karaha zegny. Zegny avy zava eske izy tsy anampody vola io. Izy diso sa ireo sambo miala megny. Ya, izy nandeha tany koa ne resaka lovondreo ne nagnifany 1500 € 30 millions ne. Tam 30 millions ro nagnamia 10 millions fo. 20 millions tavela baka izy tompiny mi avancé. Ino koa matadiavagna zegny ampody. Ah non, là je suis za hitanareo vraiment nahe nangala ondraza amle la gasy. Azafady, c'est pas méchant hein. C'est pas méchant fa. Ne nangala ondraza bako le la ka fan kuranga aminao mangatka vola tsy maevita. Mangatka moto, mangatka automobile, am tan misy roagny nefa ndraiky anao igny aty vahany jalo anao magnano jalonao aty ary à gauche à droite tsisy olo magnampy anao ireo ndraiky avy mipetraka mivolagna aminao fa io Zagnahary agnabo. Zagnahary agnabo. Tsara nataoko tamin'ny fiainagna anaka. Andeha hividy raha maventy amin'ny lehilahy. Tomobily, tsao-n'olo fa raha tsara nataoko fa olo baka tia mankaratsy fa karaha zegny. Tsara nataoko tamin'ny fiainagna anaka. Raha navy nataoko za niaraka tamin'ny lehilahy ta Madagasikara, c'est normal za mandeha vacances, za mitondra ranomagnitry, za mitondra patalon, igny raha karakaraha zegny. Fa ndeka io tomobile, io tragnonao, igny baka io tsisy dirany ke na za nisy moyen zegny. Oleka za ndegnany zegny aminao lehilahy ry vidiko tragno vato ary anao, nagnino la famille tsy vidiko tragno vato? Sa za tsy nandeha l'école. Sa 1 + 1 tsy haiko égale 2.
za tsy mivolagna raha maro avako aby fa nampavozo tegna mampavozo ary hitako aravoagnanany izy nandeha n'Italie elle se fait belle izy nitaly tanosy be ta parce que talinany tsy vita taty tanosy be izy nitaly elle se fait belle tegna ravoravo izy andeha nino zety eto zety sa mbo milozy ty ko azonareo no tatiko zay matety izy namako nitsinjika tamin'ny farany live naka aloha Ramadany zero nitsinjika toy izy ndraiky fa mama marigny fa mbala mitanatana forme ya io tsisy vola ampody zegny eto ko naka ko za manokana vola tsy mipody fa tatiko fa volandreo dako mbo ampodiko fofa karegny agnaranaka ambelandreo fagnaranaka jo Madagasikara injundro ambilanjundro petraka agnaranao zegny kajy vavandreo mangigny fo kajy vavandreo ro tsy volagna ro mangigny fo ambilanjundro petraka agnaranao matin midi et soir izo ma tsy mahay kajo radio trottoir ma tsy mahay kajo ambilaro mi volagna anao gauche droite gauche droite gauche droite non, naka misy manque du respect dedans. Zera tanga mampahigza misy manque du respect. Voilà, misy tsy fagnajagna olo. Voilà, jusque là hitako izy kara nagnaja, tanga nagnaja izy navitagny nandeha nitsidiky, dépense sur dépense, ro nagnano fiaignandreo tanosy be tany dépense ny poche nany topiny, mandeha ngila dépense nany, navy ndraiky ny anty, fotony tatiko ny annulé mariage. Regny raha jiaby mandalo hitany fa na izy mbala tagny fa nahita échantillon tsenik na regny koragnan'olo masonany tompiny fo nahita échantillon fa lehilahy ty zalahy tsy tia za marigny misy raha savasava pa izy tagny fo fa nahita izy tagny fo fa nahita ke izy amindray joti navaty mahay maro fo koragna olo tsy koenareo olo volaniko faire attention zao olo koragnanareo olo misy koa zalahy olo koragnanareo olo tsy hainareo fa olo mahay tegna nava aminany tompiny baka hafatra drako anao drako tsy teny lehilahy hoe anao zay matoe vavy anao zegny hoe ndeha ataony nino zay mamamankaranao fa izy mitady lalagna idriketo fo bon ok sady za tany koa volagniny tatiko maro raha hitako sava-pa fa za nangigny za ni profitiry zafiko fotony izy nandena izy nahitery zafiny izy nahitery zanany za ni profitiry zafiko za ni profity zanako za mody fa maro raha hitako tany c'est pas normal voilà izy tompiny fomba nahita ny antivy mariage ny annulegna ke ino problème le ino tegna mampalahelo be surtout atratsika côtier magnano toetra karaha zegny tegna mampalahelo be 500 € zay tsy ampafiriny dépense nazy fa marigna nareo mivolagna fa resaka iPhone na mian'izy zegny 14 zay tsy diranay laligny ok ke nino fo maidiragna laligny 500 € ty izy koa tsy diranareo laligny iPhone 14 na mianay mandeha firy million igny aza mangala olo draba